Diretór Jerál Ensinu Sekundáriu afirma, eskola balun hahú implementa ona uniforme nasionál ba estudante sira. Besik fulan tolu ona eskola iha territóriu nasionál hahú husi pré-eskolár to'o ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál seidauk implementa uniforme nasionál ba estudante sira. Maibé tuir Diretór Jerál Ensinu Sekundáriu Ministériu Edukasaun, Deolindo da Cruz, eskola balu implementa ona uniforme nasionál, maibé seidauk 100%, no eskola balu seidauk implementa, tanba dirijente eskola sira sei halo enkontru ho inan-aman hodi deside kona-ba responsavel uniforme nasionál ne'e. Dala ruma públiku sira barak maka seidauk iha informasaun kona-ba ida-ne'e, mas bainhira ami halo vizita ba eskola balun husi munisípiu lubuk ida hahú implementa ona. Ho nivel munisípiu seidauk sosializa to'o eskola, mas sira hahú implementa ona. Tanba sira diretór sira altura ne'e mai partisipa hotu. I sira simu dokumentus, diploma ne'e kona-ba regulamentu ne'e sira fila ba hahú implementa ona. Maski seidauk la'o ho másimu. Determina ba katak bele independentemente, bele konjunta ho eskola nia dirijente sira para atu bele buka dalan ne'ebé mais adekuadu. Se ita inan-aman dúvida katak sira bainhira independente ba suku mak kór sira mai mak kór ne'e la tuir ona lei hatete ne'e, se sira dúvida, entaun sira tenke buka dalan oinsá para bele ko'alia, koordena ho parte eskola para ho konfiansa ba eskola, eskola maka ba, ou sira bele parte rua ne'e hamutuk, ba kontaktu alfaiate ida ka kompañia ida atu mai suku i depois hein distribui de'it. Ne'e depende ona ba reuniaun, ne'ebé ami fó orientasaun ba kada eskola sira. Tuir observasaun GMN iha terrenu, eskola sira kapitál Dili ne'ebé daudaun ne'e implementa ona uniforme nasionál maka Eskola STV 28 de Novembro no Eskola Ekonomia Komérsiu Becora, maibé la ho gravata. Ekipa kobertura, GMN.